Ok, parfait. Yes! On doit monter! Attention! Good hand! High taker! I'm a right! I'm a ball! Plus bas, plus bas, Aurel! Ça va pas, hein? Good, Armin! Forward pass, no advantage. Attention, là, Aurel, merde! Chase. Ça monte! Vite, placez-vous! Recule un peu, recule! I want it! Axe left! Les gars, droit! Down! André, oh! Go on. Oh, home. He's a really good runner, Hamish. Really strong. What's his name? Hamish. Yeah. Oh, Joe. Bien beau. Allez, beau. Numéro 8 en jeu, sur la ligne jaune. Tiens les gars, deuxième ballon perdu. On a failli prendre le deuxième essai. Come on, James. Make it big, lads. Make it big. Let's go, boys. Hey, so 6-1. Maintenant. Voilà, go!
Ça, c'est pas un placard. Can be an option. Thanks, boys. Avec lui. On a récupéré, les gars. Bien. Mais attention, t'as un ailier avec toi. T'avais un ailier avec toi, tu l'as oublié. Hein. U18. Tom, you gotta come down quickly if you see some more. Ricky, I love the umbrella. I mean, I'm just small. Go! Up now! Putain! 1, 2, 3, 4! Non, non, 10 mètres, 10 mètres, bleu, allez, allez! Vous levez le pied trop tôt. Allez, King, tu. On s'étale. C'est soit une chandelle, soit il joue à la main. Aurélien, Aurélien. Go on, Nico! Oh my god. He's boshed him. No! Still going. One there's got it. It's fine, it's fine. Oh. That was a funny one. Yeah, that's fine. I don't mind that. We persevered. Thank you. The blue line and my line is not crossed. Yeah, we get closer. It's we're actually yeah, so it's a very good one. Looking for an Airbnb. Oh! Il a pris l'arbitre en face. C'est quoi ça? Il n'est pas retourné le plaquage. Ça va pas à plus de 90 degrés. Oh! Tu fais le tour. Fais le tour ici. Viens ici. Laisse les arbitres là-bas arbitrer. C'est n'importe quoi. Go! Voilà! Celui-là il est retourné. Putain, je me
Et je crois qu'ils ont vraiment les arbitres dès que l'attaque est un peu Non, mais c'est. Non, ça. C'est une question de chacun feeling. Voilà. Mais après, moi, ce que je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord, par exemple, c'est. Four. Allez, jouez, tant pis. Mais tant pis, on prend une pénalité. Non, c'est eux. Ouais, enfin oui, eux prennent des gars. Allez. Milo, t'as petit. 7. Stop pushing. C'est bon. Non, tu dis stop pushing et ils poussent comme des pauvres. Putain, merde maintenant. Ah oui, c'est vrai, j'ai oublié les épaules. Allez les gars. Between beating teams in Switzerland and going to. But they only can go 1.5. Oh, the passing drills. They can only win by Yeah, unless it comes off a knee or something like that. Yeah. Hello, guys. Hello. One injured front row player. Les gars, on fabrique une structure, enfant. Tu pars tout seul. Alright, so maybe I won't be going down. I don't know. The coach is the same. So let's see if I go to yeah, let's see, because probably C'est le plaqueur. Le petit. Allez. Yeah, good night. I built exactly, because they know that they can do that. Well, he's La ligne. Laissez-vous, attendez. Voilà. Watch on the line. The full. Ooh, it's there. Oh, unlucky. No, they're lucky. Regardez le passement. Et le match que vous avez fait, il passe sur YouTube. Alors ceux qui croient qu'ils ont fait un bon match, vous le regarderez. Ouais, sur YouTube. Et puis moi, je vais me faire un malin plaisir de mettre l'adresse, que tout le monde le voit. Ceux qui se sont cachés, ils vont le voir tout seuls. Oui, pareil. Oh putain, mais c'est pas vrai. Go on, Norman.
Yeah. Oh, is there 3? Yeah, because I think they. I know my Tom is playing. Ça c'est limite. Tu vois, on 12, ça fait 2 fois qu'ils font ça, c'est limite. Là, c'est pas limite ça. Ah, il est vénère. That means it's a Zug throw. Oh putain, mais c'est pas... De la muscu, du renforcement musculaire et de la patate, il faut faire. Vous avez vu comment ils sont les gars quand je joue? Là, je comprends pas, ça n'est pas un I got. Use it! Oh, dommage. Max, c'est bon, c'est bon. Soutien! Vous êtes trop! Avance, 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 Dan! La suite! Qui? Avance! Libère! Allez, voilà.
Ça arrive. Ils sont hors jeu. Merci. Vise le coin, Max. Les gars, on va pas se faire pénaliser là-dessus. Hein. Jette-toi dessus. Voilà. Petit, regardez. Good tackle, Tom. Avec. Oui, Sacha. Allez, 3 là. Encore. Cherche. Allez, 3 là. À droite. Les gars. Respirez. On the line, on the yellow line. Retourne-toi. Mets un genou au sol. Jouez la balle. Dan, derrière Capelli. 4 d'un côté, 4 de l'autre. 4 d'un côté, 4 de l'autre. Yeah, except it's the wrong shaped ball. Dan, bas. Recule-moi ce pied. Plus bas, plus bas, plus bas, plus bas. Stop pushing wide. Use it. I mean, you can't touch. Avec Dan. Advantage. Knock on wood. Karen. Come on, boys. Yes, boys. Let's go, curtains. And again now, boys. Yes, boys. On me. Drop. On him. Oh! Let's go. Yes, Carl. Non. Come, Paul, run it in, That Paul. probably knocked the air right out of that guy. Yes, Alex. Oh my god.
pause là, ça a été possible. Go, Maka! Let's go! Yes, Maka! Did you see that? It's like the second phase. Yo, go on, Curtin! He's just fat. Oh no! Oh. He's not running away. You got advantage, boys. Let's go, Zug! 10 mètres ici. Carton jaune, ça dégage. Oh là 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 là. Unlucky. Viens ici. No, because it's It's just multiple events is. Yeah, it's same thing happened to Tom Homash against Uganda last year. yeah, like it wasn't his, like all of it was his fault. Then he would have been Because he was the last one. Oh. Oh. Do you see that little like? Oh, that was good. What a try. Oh, bless you. Bro, Tom Whitehead. Come on, what a beast, bro. They just ended. I know. Bro, you piss him off. Hey, you pissed me off. You probably still okay. You pissed Tom off. No, you have to get like, hold up. What happened? Laisse, Mohamed, laisse. Il le joue, mais là, il faut jouer. It's not. 1, 2, 3, là. Non, là. C'est impossible. Il y a un problème avec sa jambe. Je sais pas. Derrière. Elle. Eh ouais, oh. 2. Ouais, mais ils sont en travers en face. Ils sont tout le temps en travers. Sauf sur leur mêlée. Voilà. Ouais, Mohamed, vas-y. Si, si, le crampon est sorti. Premier bloc en Thomas place. Nicol. His knee. one. It went backwards. Non, attends, my God. Stop pushing right. Jouez! Jouez vite! Allez! Avec! Je te rappelle, moi. Allez, tiens! C'est bien, Adrien. Adrien, il est pas mal. Allez! Allez!
fait une pas mal. Ah, mais Achille. Après, on peut passer comme ça. En courant, même si le ballon est là. Parce qu'il sait que ça va venir là. C'est pas bête. Montez la ligne. Monte, monte, monte. Ouais, mais il faut y aller. Monte ça. Mais il faut rentrer chez nous. Il faut être vraiment plus. En avant. C'est un amour. When they're 18, it's fine. Yeah, yeah. Oh, some À toi. Allez, Momo. knock on, some. Oui. Droit, droit, droit. Bien, Léo. Mets un genou au sol. Le ballon à une main. Oh, Alex. Stop, stop, stop. Stop. De l'eau, de l'eau, de l'eau. Fight. Yeah, fight. Yeah, fight. Yeah. Yeah, fight. Avec, avec, avec. Oh, Les gars. qui lâche pas. Bordel. Ils l'ont fait 10 fois ça. Allez, 3-là. 4-4, 4-4, et on y va. Hein? Allez, avance. Tourne-toi, tourne-toi. Vas-y, viens, on peut le lever avec le tien. C'est comme quand j'ai dit les matchs. Non. Ta vidéo va m'être de grande utilité. Oui.
C'était mieux ça. Rentre Mohamed, tu attends là. Ne les attends pas, tu recules maintenant. C'est nouveau le maillot, hein. Putain, on n'a pas. Discipline jamais en deuxième mi-temps, messieurs. Bye, guys. Mettez l'avant-dernière essai. Venez ici, il y a 3 lacs.